Nekatattah naytay dalci tubkoy ellaan innaanekkel. Salaamu calaykum. Tah kaadu esser ke gaxsa ittah tawwanayyi xafutah adda kinni gennama, tokkel kaadu esser hayna haytu esser yargeh marah kaaduna kaadu kinni araxat nabbiremi. To kaadu kaadu araxat haytem masusemi Abu Axmad cirkat kinnihi. Tabarik kaadu kaadu araxat haytemi mebel Abu Axmad kinnihi. Wani si wanik wani larxiba. Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Maami gacilto? Cali Maxamed Ismaaciil. Cali, tah kaadu esser ke gaxsa ittah tawwanayyi, tokkeli esser haynaha, esser yargeh maraha kaadu kinni araxat nabbiremi. Esser tugaxtiki, kaadu kaaduna ku kaadu araxat ku haytemi Abu Axmad cirkat kinnihi. Esser tugaxtiki, esser ilyomu, Jibuuti ke maan fanata, baddi xedmaka makiina metriyani. Maariya. To hinnayi, kulsi le gaddagey, esser waagisen tacabi mali, wani tina tinglemi gaddagey. Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Maami gacilto? Cabdo Cali Xilem. Cabdow, tah kaadu esser ke gaxsa ittah tawwanayyi, esser haynahay, toh kaadu esser haynahna wacdina, xurriyat yaddomen esser haynahay, tiyarige kaadu kaadu kinni araxat ku nabbiremi, ta barnaamij ku xaafat ku banena wacaha, maxaddi haytahay? Haa, yalla kadda barnaamiji kaadu haadhigu amarellegiya, anu kaadu edde barta haadhigu eki edhige gaxsa kadda barnaamiji adxi. Gaddage adxi. Yey, esser fangexeyo, esser tugaxtiki, Jibuuti ki inkih naba cale, illa tani manke? Jibuuti ki inkih nabatan cale, Musa Cali cale. Kulsi le gaddagey, esser tiyargehi, kulsi le gaddagey ku kadxi. Yey, toh kanay, wanek cimbolka hinne sugnennaha, esser yargeh mara kaadu kinni araxat nabbire hinne sugnemi, essero tiyargeh ku kaadu mahtiti Abu Axmad araxat ku he kaadu, kulsi le gaddagey. Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Maami gacilto? Cali mi gaciliyo. Cali, tah kaadu esser ke gaxsa ittah tawwani, bara ereke kinni gennamay, tabar kaadu legetinama, inuf defoxa kinnihi, esser tugaxtiki, esser ilyomu, ardi Jibuuti ki inkih adda elleni manke? Kumit balcos, akil addah yani balbala damanal iruh yan. Atu balbala kannaha, addah yani yot xelta. Kulsi le gaddagey wani tina tinglemihi, esser waagisen tacabi mali, kulsi le gaddagey ku kadxi. Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Maami gacilto? Daawud mi gaciliyo. Daawud Ciise. Daawudow, tah kaadu Jibuuti xurriyat edde geyte tanalsa kinni edde geytinamay. Abu Axmad cirkat ke ertede, ittali masusetan barnaamij kinni tahay, tokkeli, esser haynahay, xurriyat yaddomen esser haynah, tiyarige kochike kaadu kinni araxat ku nabbiremi. Esser fangexenno, esser tugaxtiki, toh kaaduna, Jibuuti ke Yaman fanata, baddi xedmaka makiina metriyani? Baddi xedmaka. Bol. Yey, toh kanay, esser waagisehi tacabi mali, wani tina tinglemi, kulsi le gaddagey ku kadxi. Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Maami gacilto? Abubakar Xayse Macruum. Abubakar, taway kaadu eddena xurriyat alsaka hay. Xurriyatak maxa takkale hay? Xurriyataka 47 fajajua kale, macayroy, xurriyat macayrone yakay, baaru mici baarune takay arxi. Baaru inki mici tata, xurriyat nel mici. Baaru abal mici, khadral mici, inki nel mici. Xurriyat salaamataha, iya tatrusaha akiki? Akiki, Ismaacil Cumar Gelle naarakay, sarra Khadra Xajji ruba, ammayto Buran Marake yabbake ina ruba, yi macanda ruba, yi macanda ella tanike ruba, inki kaadu koh ruba, gadda ko gaxsa. Kulsi le gaddagey, anu ko kaaduna salaamat arxe, barito bisoh biya labbaray, isina yanfice, sabbe yanfice takkemi duca kuaba, kulsi le gaddagey. Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Maami gacilto? Yuusuf Maxamed Balak. Yuusuf, ta barnaamijik maxa takkale hay, esser ke gaxsa xafutah adda ammay, tah kaadu ertede ke Abu Axmad cirkati taluk masusetan barnaamiji, esser yargeh mara kaadu kaadu kinni araxat nabbiremi, tokkeli ta barnaamijik maxa takkale hay? A barnaamij ne dayo saatenimi gadda sini gaxsina. Naargemi sini gaxsinoy, Abu Axmad tiya kaaduna kadda gadda gaxsina. Yey, esser fangexeyo, esser tugaxtiki, toh kaaduna Jibuuti ki ardi, macnaha ardi fayele keke adale kena. Ardi adda hellenimi mankey? Ardi adda hellenimi Laqcasala. Kulsi le gaddagey, esser tiyargehi, kulsi le gaddagey ku kadxi, tadacalluk esser tiyargemi. Yeey, toh kanay wanek cimbolka inne sugnaynaah, esser yargeh amara kaado kinna arxet nabdemi, inne sugnay esser yargeh kul sele gaddagey ku kaado tamah teeti. Merci beaucoup. Tadcallukunay dalcuk sugteh, neka tatak sugte tuubakoy, Tabar Hibaka tama barnaamijik tama gidda taajino. Neka tatteneh neyte dalcinimih kul sele gaddagey, garsi bar tama wane nangoro fammacuk racay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.